hari igihe usanga hariho n'abajene baba badashikana n'imyaka 18 bayifata usanga irabamereye nabi kuko uyo muti mu bisanzwe urabujijwe ku muntu atarakiza imyaka 18 ari naho ugasanga n'umuntu afise bwa bushobozi bwo kurangura amabanga yabubatse ariko akayifata ntamenye ingaruka mbi zazo kuko uyo muti mu bisanzwe uranabujijwe yuko umuntu awufata afise ikibazo c'umutima canke afise ikibazo ca foie canke ibindi bibazo bitandukanye. Tukaba tuzi yuko rero iyo miti mu bisanzwe uko nababwiye iri gutatu nkino bafise ngaha imbere yanje hariho uyu unye mubona ngaha ubona ko ari binini kugira ko rutaboneka naho bataburira mukawubona ni kinini kiba kingana uku unye twovuga yuko uri muri ya miti ibira uwushira mu mazi hama ugaheza ukabira ukaca unywa aya mazi uba urimo. Uyu muti rero wowo tugiye kuraba ukuntu utandukanye n'iyindi kuko murabona ni nkuko unyoye amazi asanzwe bisigura yuko utangura gukora n'ingoga ugiye kuraba kukuntu uyu wundi ugira kabiri ukora. Nk'uyunye ugira kabiri mugiye kuraba ni binini umuntu ashoboye gufata iki kinini kugira ngo kizoshike aho giteza gushika cisambure kuko kiza kwisamba nikiguma ari kinini kunyene gitangure gukora mu mubiri gifata umwanya munini gusumba iki kibira. Iki inye gishoboye gufata ko ari ama miligrami 100 ikifise gifata nk'isaha nzima kugira ngo gitangure gukora. Ariko ari gisaba iminota 30 ariko ari ama miligrama 50 yoyo asaba nk'ikintu c'isaha ko ari ama miligrama barutana. Ariko iki inye nkuko nababwiye ni minota gusa 30 canke mikeyi gato no kuri 20 kiba gitanguye gukora. Hama hakaba ariho n'iyindi nayo twita gel ibimeze nk'amazi niyo kununuza. Iyi nayo nyene tugiye kuraba ni minota 30 kuri 45 bivanye n'umuntu amasaha yayifatiyeko. Ariko rero kugira ngo iyi miti ngo igume mu mubiri biratandukanye. Nk'uyu unye umara amasaha 2 kuri 3. Uyu wa gel bahita ko ari wo kununuza kenshi abaje kuyirondera muri pharmacie niko bavuga. Uyu nayo urashaka gufata nk'amasaha 4 canke uyu nyene ugafatira nyene amasaha 4.